Yah, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat begulai. Selamat ninga cherita mega ba Panggau Pengingat Channel ke pagi tu. Nyadi penatai aku ke pagi tu peninga ka becherita ke kita, ka merindang kita ngena cherita ke agi bisi ba channel tu baka ke diatu. Nyadi iya aku datai ka nampung ke kita cherita Dingai ba tusun ke 12. Nyadi tusun ke 11 nyin kemari kitai sama bela ninga bala anembiak ari rumah Dingai enggau ari rumah Jingan iya ke enda mending ke jaku Dingai suba nguji ngayau ngagai menua munsuh. Tang sida iya ukai ngagai menua endur jelian suba, jelian kita nemu agi idup meh nya. Tang meh buta mata nyadi kenu ku cherita maya nya sida taja pen nemu jelian nya buta mata, sida iya enggai ngayau ke menua nya. Laban tentu agi bisi purih pantih tauka orang ketegal baka jelian ba menua nya. Enti nya agi bisi nadai kitai tan. Nya kebuah sida enda ngagai menua nya nyau ngagai menua bukai, kenu ku cherita. Nyadi menua ke ka dalah ke sida rumah ka dalah ke sida tu kenu ku cherita iya nya Rumah Meluda. Nyadi ba Rumah Meluda nya mag orang kelia tiap-tiap buah rumah endang sigi bisi orang ke dikanal. Orang ke patut dikarap nyaga rumah dia. Nyadi Selat, Minggu enggau Junah. Nya meh orang ke dikarap ke dia. Amat pama sida nya. Nya kebuah bala ari rumah Dingai, ari rumah rumah Dingai meh suba. Dingai enda enggau orang bala nembiak iya. Ari rumah Dingai enggau rumah Dingan iya ke ka nguji kediri ngayau ngiga dengah diri empu. Ambih rari lalu mayuh mati. Laban sida Selat, sida Minggu, sida Junah nya. Nya orang ketegal menua nya. Nyadi kenu ku cherita degagai sida iya meh bala ke rari nya tang meh enda ulih bisi dua tiga iko ke rari mulai kediri. Nyadi iya ke mati chukup mayuh kenu ku cherita. Sekali meh nyu kepuas bala sida rumah Meluda tak ngiga munsuh iya ke udah belaban enggau sida ke betegaring sebelah ruai betegaring sebelah tengah laman. Kenu ku cherita amat mayuh. Nyadi maya sida ke nyau ke tengah laman laban tu endur maya sida selat begumpul kepala nya dia meh sida iya meda munsuh siko meh agi langai-langai udah kena tumbuk sangkuh nya ngena pah tang enda ulih bejalai. Utai ke sida nya rari suba deh tikau nya engka nya nyu ngena pah siko nya. Kenu ku cherita. Nyadi maya nya nasib amat siko nya agi idup lalu enda dibunuh sida iya kenu ko. Tang taja penda dibunuh siko nya dikurung sida iya jaga sida enggau bendar nya enggai ke rari. Laban sida iya ka nemu dini menua sida nya. Pia deh ko. Nyadi kenu ku cherita munsuh bansa kitai Iban ke ulih tangkap sida iya maya nya iya nya entasan. Nyadi entasan tu laki laki mas eh laki mas ga ukai laki mas entasan tu. Oh bujang entasan tu orang ke enggau ngayau ke suba iya ke ulih tangkap ulih tangkap bala sida meluda bala sida. Aaa bala ari tuai rumah meluda ukai meluda nangkap eh. Bala sida selat sida minggu. Nya orang ke nangkap iya suba. Nyadi deh idup ke orang manah tu telih iya nya dubat orang manah laban ka kena sida ngasat dini menua lalu sapa ketuai sida iya maya nya. Nya nyau sinat-sinat meh. Tudah entasan nya tadi ke kena sangkuh nya. Nyadi debai sida iya pulai ke rumah, duba sida iya manah-manah, kenu ku cherita. Nyadi maya nya entasan ne udah nadai daya amat. Iya penesal enda badu, uji enti tak enda ngepun kediri ngayau suba, tak mending ke jaku dinggai. Enda bulih pemedih beketu. Tu nama meh penyadi. Udah tu gerai ila bekeni ke enda munsuh tengu aku. Anang aku tu nyukulun sida iya. Pia deka runding Tasan tadi laban Tasan tu. Umbah iya ga tubuh rangkai orang bujang kitai nemu deh. Manah rangkai enti nyadi kulun tau enda. Nyadi kenu ku cherita maya nya entasan tu enda kulun sida Selat, enda kulun orang ke ba rumah Meluda nya. Nyadi entasan semina ka didup sida iya ngambi sida nemu dini enu menua sida nya. Iya deh ko. Nyadi entasan ila ka debai sida kin enti udah gerai. Nyadi taja pia entasan tu enda tupi manah enggai ke kering enggai ke gemu deh. Kira dep jarang sida makai awak ke semampai lemi tulang. Baka nya ko alak ke kurus. Nya ko sida tu enggau entasan suba. Nyo nama deh udah meh nyu lama kelama entasan nya dia kenu ko cherita. Amat entasan tu nyu gerai nyu manah meh pah inya tadi tang taja pemanah pe enda meh baka pejalai asal iya. Angka bisi urat ke putus kena tikau sangkuh sida iya. Nyadi maya nya bendar sida nukik tudah entasan ka ngemai entasan nya madah ke menua ari ni sida tu. Iya deh ko bala sida Selat sida Minggu sida Junah dia nasat iya. Nyadi entasan kenu cherita terubah sida anu kiya sigi ngagai madah. Nama iya sigi disebut iya amat nama iya entasan. Nyadi kenu ku cherita maya nya entasan lalu madah ke diri ukai iya meh ketuai ngemai orang suba. Nyadi orang ke ketuai kami nya deh mayuh udah mati iya ke ngulu kami sida ke dulu nya. Nyadi kami tu tepemai sida iya nya kebuah ka ngelari kediri laban sepi utai enda aleh. Enti aku ketuai enda ku ka lari pia deka entasan. Nyadi meda baka nya laban ke enda entu ulih tanya enda entu ulih sasat entasan tu tadi enda entu ka madah enda deh. Sida iya lalu ngaga runding awak ke dulu. Pia deh ko entasan tu. Awak ke iya ngasai ke pemerinsa ditu dulu. Nyadi sida iya lalu berengkah ka merinsa tudah entasan. Nyadi maya siang hari kenu ku cherita entasan tu dijembi sida iya sampai entasan nyu enda enda tetat ke nya baru sida iya ngambi entasan tu simpan ba endur sida ke ngurung nya baru. Nyadi pia mega enti bisi maya hari ujan entasan tu pan lalu diperujan ke sida iya kena sida merinsa ngambi ke ka madah kini tunga menua sida iya. Sapa orang ke kering ngibun menua sida iya. Iya deh ko orang ke dikenangi ku Radin. Nyadi entasan taja pen sida iya bekenya entasan sigi enggai madah. Enda madah ke sida iya. Nyadi leka kitai sida tu ke merinsa entasan pedih amat kasih ke ngenang entasan tu diperinsa sida iya. Nyadi diatu kitai nyau ngenang bala sida dinggai sida tuai rumah jingan menua din. Nyadi dinggai udah bisi pansut jaku dulu ditu enti kita tu mending ke jaku aku suba enda kitai rumah kitai tu bangat nyau kurang orang. Diatu kitai meda. Nyau tinggal mimit kitai. Laban kita kena ninga suba nyu mayuh agi ke udah tinggal ba menua musuh. Peda kita. Pia deh ko Dingai. Nyadi bekeni ku gaya kitai tu ka balas kitai tu udah nadai orang. Pia deh ko Dingai bejako enggau bala sida iya dia. Nyadi nama deh bala bini anak sida ke tinggal dia kenu ku cherita. Bisi mati keran ka ngasuh. Bala ke agi idup dia bebalas ni enda pedih ati deh meda laki diri anak diri ke enggau ngayau suba ambih magang laban ngasai ke dulu ke ditu sida tan nadai siku tinggal laban munsuh nya tang sekali tu bapi ko aja ke bisi pulai ari nya sida tu nyu berunding kira ka ngemai ngasuh dingai nya ngayau bebalas ke nya kin tang dingai munyi ku iya. Tubuh sida apai nyu mimit diatu. Kita ke meda pemayuh sida ke nurun kin suba. Peda telaban ku Redin. Reti nya orang ke din bisi nya orang ke tegal, orang ke kering, orang ke dikenangi ku orang. Nya kitai enda tau empelita maya ke ngenatai ke dempu ngagai menua munsuh. Enti kitai ngasai ke dempu nadai utai danjung tau anang ngepun kediri. Enti ukai dasuh antu. Pia deh ko Dingai bejako enggau bala sida iya. Bala ke pulai ke rari nya, nya bulih meh sida tu laban Dingai. Nyadi bekeni ku sida tu bendar ngemai Dingai nya ngayau bebala sekin, Dingai empai ka meda bala sida nya udah mayuh nadai tinggal mimit aja. Kenu ku cherita. Dingai tu agi berunding. Agi sinu ke bala sida ke mati enta deh. Enti ngayau kin tubuh mimit nya kada enda temu magang sida nya ila deh. Tinggal iya aja nama tuju ne. Nya ga panjai ga runding Dingai tu. Ari nya Dingai tu tenda ibuh. Nya leka kitai Dingai kena ibuh ke sida tu. Debai sida tu ngayau laban amat enggai nyadi. Enti bala ke mimit keni deka kin. Nyadi nganti bala ke nyau bisi meh. Engka orang ke rumah semak semak nya meh ke bisi datai begulai enggau sida iya. Nya baru patut debai pia deh ko. Nyadi sekali tu kitai nyu ngenang bala munsuh ke udah nangkap entasan din. Entasan tu suba ukai sebenar iya ukai ke tangkap orang ke bendar entasan tu. Sida entasan tu suba ka rari tetikau orang ngena sangkuh. Nyadi laban ke enda mati ngena pah deh agi idup. Nya kebuah iya ulih tetangkap orang ukai ketegal iya maya ditangkap maya bepantap pia nya. Tu kira nasib orang ke ba rumah nya. Nyadi nyu ke puas-puas kenu ku cherita, bala munsuh dia bala sida selat ke nanya entasan nya tadi. Nyu enda tan meh entasan nya bangat nyu dipedih sida belama. Diperinsa ukai tak dipedih dibukut dipalo nya diperinsa jembi laban ujan laban nyamuk. Nya baka nya ku nya. Tudah aki kitai entasan tu suba nyu enda liat nya baru entasan ka madah ke sida iya. Nyadi kenu ku cherita maya nya sida tu ka ngemai entasan nya ngagai menua dini enu menua entasan. Nyadi entasan tu bendar berunding bekeni meh aku madah. Pia deh ku ati iya dia berunding lebuh maya orang ke nanya. Enti disebut aku nama Dingai. Kada enda aku tu dibunuh orang ne. Laban rita Dingai tu tetemu orang magang. Sida sigi enda berani bebalas ngagai Dingai kin. Nyadi enti ku madahka nama Dingai nya enti ku tu dibunuh orang, aku tu enda ulih pulai. Pia deh ku runding Entasan. Ari nya Entasan tu tadi maya orang ke nanya. Iya enda nyebut diri empu. Ari rumah Dingai laban iya takut ke munsuh ba menua nya nemu ga rita Dingai. Nyadi kenu ku cherita maya nya Entasan madah kediri ari rumah sida Karun ku tu pia deh ku iya. Nyadi bala munsuh nadai kala ninga nama Karun enda nemu sapa ke Karun. Nyadi bala sida Selat kenu ku cherita. Senang mati iya. Nadai nya enti baka nya deh. Ukai orang ke berita, ukai orang ke penama nya. Nadai temu, nadai kala ninga nama nya. Nyadi senang ati kitai tu bebalas gin kira nyamai. Pia deh ko. Bala sida Selat enta deh deh bejaku baum bala sida iya laban enda kala ninga nama Karun. Neh. Nama tuai rumah Karun pia deh ko iya. Nyadi meda baka nya. Nyadi enti deh udah asai ulih bejalai. Kitai. Pegila mupuk ngagai menua kita kin. Kami ka ngabas kita kin laban kita tu dulu mungkal kami. Nyadi kami ka nanya kita kin amat sekali kita tu agi ka ngereja utai beketu. Enti kita tu agi ka ngereja utai beketu bala kita tembu kami bunuh kami magang enda ngira orang ketuai ke nembiak orang ke indu ngambi ke badu ngachau kami agi. Tang enti kita nyuka ngampun kami kita nitih ke utai janji de pinta kami, kami enda ngachau kita. Pia deh ko. Sida nya tadi nanya entasan. Nyadi kenu ko cherita, enti sida entasan tu ka badu ngachau bejanji badu ngachau sida iya, berat minta sida tu. Entara menua enggau sida nya ka dipindah ka agi. Ukai ba endur ke ngelama tu. Nyadi bela enda tau bekachau pangan diri. Nyadi menua sida entasan tu tadi ka dami jauh ke entara nya dipindah ke ukai ba endur pengelama tu. Pia deh ko janji sida tu bejako enggau entasan. Nyadi entasan laban ke takut tak au aja meni ku kita meh. Kami ke udah leh aja asal de kita enda munuh aku. Pia deh ko entasan bejako enggau bala sida Selat, sida Minggu, sida Junah dia. Nyadi enda agi. Tuai rumah Meluda nya mansik tauka nanya. Entasan nya tadi. Nyadi orang ke balat nanya sida Selat Minggu enggau Junah nya, sida tiga nya. Ya. Laban sida iya ke nikau ke sangkuh tadi. Tekena ke pah tudah Entasan. Nya nama deh kenu ku cherita pegila meh sida ka nurun. Nyadi endang amat tawas hari siti sida iya berengkah nurun bejalai mulai kediri ngemai entasan nya nuju menua sida entasan tu. Pia deh ko. Nyadi entasan tu tadi bendar meh nyimpan napuk diri baka kena nemu dinggai deh laban iya sigi nelalai ke iya. Endang udah ba ati iya ti disebut nya iya sigi dibunuh orang. Nyadi maya sida ke bejalai kenu kerita entasan tu ukai tau bejalai baka kitai tu jari iya nya endang ditanchang orang jari iya tanchang dipegai sida ke entudi laban iya asuh dulu. Pia mega kaki iya pan ditanchang dipegai orang nya. Nya baka kitai orang ke ngiring udok bejalai neh. Baka nya ko ngiring entasan tu. Enggai ke entasan ngelaban enggai ke entasan rari. Mayuh enda utai ke nangi ke sida iya. Enti entasan tu enda rari, enda enda ngelaban sida iya, sigi ne bai datai ba rumah entasan din, din baru sida iya ka ngalahka rumah sida entasan tu pia. Ukai janji sida iya ka berandau manah. Sida iya endang sigi amat ka ngalahka sida entasan tu. Nya sigi munyi jaku iya ngambi entasan ka ngemai sida iya pulai kin, sida ke bejanji ka pemindahka entara menua. Nya ukai nya. Ukai janji ke betul. Haa nama deh bejalai meh sida iya kenu ku cerita lubah sida tu bejalai deh. Kebuah iya lubah ngai nyadi laju laban tasan tu tanchang ba jari tanchang ba kaki deh maya sida ke bejalai. Nyadi nyu enda berasai sida nya kenu ku cerita datai ba entara menua uhh sida pengetu ba entara menua. Nya sida berati ke rampa menua sebaka. Menua ngagai sida kin ngemanah nya kampung ngagai bala menua kitai kitu ngemanah nya kampung dep peda sida iya. Nyadi kapa ne pia deh utai ke peda sida ari nya enda chukup manah endo rampa kampung rampa menua enti nya sida iya ulih ngelaban sida kitai Iban tu ila rampa menua nya ka dipindah ke jauh agi pia deh ko. Nyadi gaga amat sida meda utai ke baka nya. Nyadi nama deh hari siti sida bejalai baru. Sida tu bejalai nurun ari bukit nya lalu ngilik sungai. Dia meh sida iya meda ikan tak nyau ke berintau aja ikan sebelah lubok sida semah nya. Amat tak namu pemayuh. Dini enda gaga deh anti ngempu menua nya nadai tusah ngiga makai. Pia deh ko sida tu. Nya nyadi maya nya sida iya berunding anti. Sida tu amat ka ngampun. Kena sida iya ngampun ke kitai. Menua engka tu empu minta kitai enda bangat minta jauh. Amat sida anang ngachau kitai agi. Nyadi enti sida ngachau kitai tak tembu kitai tak empu kitai magang menua tu. Pia deh ko aum sida ke bala sida nya tadi deh. Nadai sida beluli ke entasan bejaku laban entasan tu udah tanchang. Tak. Ati entasan din ila kita sepe enti kita betemu enggau dingai. Pia deh ku ati iya. Nya tama aja sida tu bejalai nuju ngagai menua dingai ngagai menua entasan kenu ku cherita. Nyadi entasan tu endang sigi ngemai sida iya ngagai rumah sida iya kin ngagai rumah iya ga sigi serumah enggau dingai suba deh. Nyadi iya nemu jalai ke ngagai rumah sida. Chabok nya deka ngagai rumah sida Jingan deh temu iya. Tang iya enda ngemai nengah nya enggai iya. Enggai ke dia lagi datai takut ke orang dia lagi enda telaban ke bala musuh nya. Nya ke takut ke iya kenu ku cherita. Nya kebuah iya tadi dikelaung ke jalai nya. Nyadi dileka ke kitai dulu bala sida tuai rumah Meluda sida Selat sida Minggu Junah ke ngemai entasan. Ngiga menua sida entasan tu. Diatu kitai nyu ngenang bala sida dingai da menua din. Nyadi kenu ku cherita maya nya dingai tu tadi laban iya ke berunding ke bala sida ke majak ngemai iya ngayau ngagai menua munsuh bebalas ke pemati sida serumah enggau orang ke rumah Jingan udah mayuh amat mati laban munsuh. Dingai tu tadi kira empai entu ka. Tang menda mukai-mukai dingai malam nya lalu bisi mimpi betemu enggau orang ke sigi nulung iya. Nyadi madah ngasuh dingai besedia enda ibuh digagai dik. Munsuh nganyung diri ngagai dik kitu laban bisi orang ngemai iya bala kita empu. Pia deh ko. Nyadi bala kita nya udah nadai daya, udah ditanchang orang. Nya kebuah tan nitih utai ke orang aja. Tang taja pia dingai besedia dek ngambi ke bala de nya iya ke nama entasan ulih de selamat ke dek ari ke tangkap sida nya. Diatu sida benung bejalai nuju menua kita kitu. Nyadi entasan nya siku ari orang ke pintar ba penemu tang iya nadai pengering. Pia deka nabau ke bejaku enggau Dingai dalam mimpi iya. Nyata dani meh tudah Dingai enti tadi baru iya nemu nya mimpi. Nyadi kenu ko cherita maya nya nyut kenyit iya ninga nabau nya madah ke iya munsuh nganyung diri enda ibuh digiga ngagai rumah sida ke iya laban debai entasan. Nyadi meda baka nya kenu ko cherita tumu pagi Dingai lalu bejalai ngagai rumah Jingan kin. Nyadi iya madah ke utai ke dalam mimpi iya nya ngemai bala ari rumah Jingan nya besedia ke engka sida ke agi bisi ngagai rumah sida iya kia, ngagai rumah Dingai kia. Laban iya nitih ke padah mimpi iya nya munsuh tetap dek bisi ka datai. Pia dek ko. Nyadi tu mimpi tu nemu amat enggau bula enda nemu tang tu mimpi Dingai. Dingai tu siko ari orang ke tulung nabau. Nyadi enda patut nabau ngemula ke iya enda pia ke kita. Ya. Nya nama da amat sida ke ba rumah nya nadai betangguh. Sida iya perlu nyendiaka engka utai ke bisi lalu nurun ngagai rumah sida Dingai din. Nyadi engka bala sida ke agi bisi ba rumah nya pia mega dasuh sida belalai ke bukai, dasuh ngerari kediri enda dasuh diau ba rumah nya takut ke munsuh mansa nya. Tang enti nitih ke iya pejalai orang ari menua munsuh nuju menua sida Dingai Enda sigi mansa sida iya dulu. Kenu ku cherita, ari nya sida ngasuh bala sida rari. Nyadi bala ke bukai asuh rari, iya ke ulih tau bepantap agi tegal kering nya ke mansang ngagai rumah Dingai kin. Laban sida iya ninga utai ke tusi Dingai munsuh nya enda ngagai rumah sida kia. Pia deh ko. Ari nya kenu ku cherita. Sida iya bela din magang. Nyadi datai sida ba rumah Dingai pia mega Dingai entarai mesan sida serumah iya. Orang ke tuai-tuai orang ke indu nembiak. Iya ke engka ke agi bisi meh nya. Nya nadai mayuh sida tinggal deh. Pia mega orang rumah Jingan suba pan nadai mayuh tinggal kenu ku cherita. Asuh belalai magang. Nyadi sida ke kering bala sida tuai rumah sida kayau sida uding sida jeluyang sigai entarai. Oh sida manchu ubung enggau dundang bisi magang lalu bela kin sida tu. Ngering ke rumah Dingai din laban nyun udah setengah sida nya pemayuh sida tu suba deh udah setengah sida tu laban munsuh. Nya ke engka iya. Nama deh sida iya kenu ku cherita enda ngetan kediri ba rumah nya. Sida iya lalu ngaga serudu ke endur belalai ba penatai munsuh. Nya. Nyadi serudu ke endur sida belalai ba penatai munsuh kenu cherita laban munsuh enti datai endang sigi ari penatai rumah Jingan nya ari nya penatai iya kenu cherita. Nyadi sida iya ngipa endang sigi ari sepiak. Nyau ke datai ari rumah Jingan nya. Sida tu ngipa tadi. Nya. Nyau nama ne nyau kedua malam sida udah ngipa dia. Nadai ga munsuh nya datai. Nyau siang hari kenu ku cherita nadai ga munsuh nya datai. Sekali maya hari ke malam. Tak enda mukai-mukai sida iya tak bisi meda api chelik-chelik. Ukai datai ari endur sida iya nya tang bedatai nyau ari ulu sida iya nya. Nyadi penatai nya tadi enti nitih penatai munsuh endang sigi patut ari ili tang tu ari ulu. Sida iya meda utai ke bisi pelik-pelik. Apu kada ne nya deh munsuh nama tu tek nyelai da penatai tu. Tak ari nyin pia deh ko baka ke nemu ga munsuh tu tak ngelaung. Pia deh ko Dingai tadi. Nyadi meda baka nya Dingai nadai ngena api iya bejalai belubah-lubah nuju ngagai orang ke bisi dipeda iya api ke chelik-chelik. Nyadi kenu ku cherita. Api ke chelik-chelik nya tadi endang entasan. Jari iya sepiak megai api, jari iya sepiak nya udah ditanchang orang ngena wi nya, pia mega kaki lalu dipegai orang. Diiring orang nyadi kebuah orang ngasuh iya megai api. Enti bala orang ke ba rumah nya nemu sida bisi datai tentu iya nya disumpit orang laban iya ke megai api. Pia deh ko. Da enti munuh bala sida empu nadai ngachau. Pia deh ko runding sida Selat tu tadi. Nya kebuah ngasuh. Entasan nya dulu tang maya nya dingai enda ngemai orang bukai nyubok meda api ke bisi datai ari ulu rumah tau bejalai meh kin lubah lubah. Mau orang ke sigi tulung antu tu kenu ku cherita enda temu sida iya sekali mia datai ba endur orang nya tadi. Betul amat sida nya ngetu laban maya nya entasan nya madah sida iya tu meh rumah aku. Tu meh tuai rumah kaya, tuai rumah kami ditu. Ba rumah tu. Pia deh ko entasan nya tadi. Nyadi maya nya kenu ko cherita entasan lalu ditanchang sida ba pun kayu da baruh nya. Laban sida iya udah nemu tu rumah entasan nya tadi. Nyadi sida berunding nganti maya ke chukup endur ka ngalah ke nya. Tang sebedau sida iya ngalah, sida iya tadi kenu ku cherita ka berati ke orang ke angka bisi agi betekebul sebelah nya. Tang dini bisi nyawa orang penadai nyau sunyi rumah nya. Nyadi sida iya amat meto pia deh ko. Laban bala sida ke amih mati suba. Nyadi iya ke tinggal nya kira mimit da. Tu kira nemu ke iya. Pia deh ko sida iya. Nyadi sida iya baum rumah tu kitai anang guai nunu. Laban enti tunu kitai keresa sida enda ulih empu kitai pala sigi udah temu nadai mayuh. Laban sida mayuh mati lebuh maya ke ngalah ke rumah kitai suba. Nyadi engka ke bisi enti ke bisi bepuluh iko agi pama meh nya ke dibagi kitai. Nyadi kena kitai mantup ke pemedih ati orang udah ngachau kitai. Keresa sida iya bai. Pia deh ko bala sida selat sida minggu enta deh. Nya. Nyadi amat lalu ka ngemai keresa meh papasan munsuh meh nya deh ka debai sida iya. Nyadi kenu ko cherita dingai tu semak enda enggau sida nya dia deh. Nyadi kayu kenu sida ke nanjang ke entasan nya tadi tak dia meh dingai tang sida enda meda. Dingai tu udah ninga randau sida nya. Nyadi kenu ko cherita maya nya dingai lalu belubah-lubah muka tanchang ui ke kena sida nanchang tasan tadi ke tanchang ba pun kayu dia. Nyadi kati ku sida tau enda meda nya meh laban nasib laban orang ke bisi tulung tu. Ti nadai tulung tu tau enda dipeda. Nya nama deh entasan nya kenu ku cherita udah tebuka dia meh entasan tadi tang asai kediri ditarit orang. Jari iya empai tebuka iya ke ditanjang ba pun kayu ke tebuka te tetarit ke belakang. Iya nitih laban dikira iya sigi sida selat nya narit iya. Nitih meh surut surut aja. Nyadi surut surut iya dia meh ngasai ke diri tak bisi orang nusi ke ba pending. Anang ragak anang ragak. Pia deh ko orang nya. Nyadi maya ke nyebut anang ragak anang ragak nya. Enda meh bala sida selat nya ninga nya. Enda meh malik kiya. Nadai bangat jauh nya takah nya tadi deh. Laban udah entasan ke tanjang sida dia. Bisi ke 45 depa ari entasan. Te sida ngira entasan sigi enda nemu rari. Jari udah tanjang deh. Ha? Kaki udah ke tanjang. Udah kebat kebat kayu. Sigi enda rari. Nya nama deh sida ke berandau ke ka ngemai papasan munsuh, ngemai perengka ba rumah sida entasan. Nadai beruli ke entasan ke ko sida nya. Laban nemu dia mimit. Ninga entasan. Tang meh sekali entasan nyu ngasai kediri tarit orang nya tadi. Entasan lalu malik ninga orang ke nelai iya. Dia meh meda endang tuai tuai rumah sida iya, tuai rumah Dingai. Nelai iya nya tadi nya. Nya baru ati iya senang. Apu bayak medi nya nemu ku udah datai ditu. Nya munsuh magang ke belakang kia. Pia deh ko entasan madah ngagai Dingai. Nemu aku nibuh padah ke dik. Pama dik tanjang ra beketu sigi munsuh mengemai dik. Pia deh ko. Dingai bejako enggau iya. Amat beli ke munsuh tau enda berati ke entasan nya laban ke malam kini nya kebuah enda meda neh. Nyadi kenu ku cherita maya nya Dingai lalu muka tanchang ba jari enggau kaki entasan iya ke udah tanchang munsuh nya. Nya nama deh. Kenu ku cherita maya nya entasan udah tebuka tang entasan enda lari. Nyadi munsuh nya tadi enda teberatika entasan nya udah tebuka tanchang laban ke agi bisi dia. Kumbai agi ditanchang nya hari ga malam deh. Nya sekali meh entasan tu tadi nyau senyau ari endur nya tadi deh mindah semindah laban iya nitihka utai ke padah dingai asuh dingai. Ngerari kediri ngagai bala sida iya ke bisi nganti meh sepiak meh kilik nyin. Din bala ke ngipa tadi nya. Asuh asuh dingai nya rari kin. Nyadi dingai tu tadi lalu ngagai entasan ke bediri ne enda meh sida nya nemu. Nyadi dingai kenu cherita lalu ngaga diri baka entasan nya bediri dia. Nyadi sida bala musuh nya tadi. Berati-berati ke orang ba rumah nya. Ih, udah diatu dep pelaba aku. Udah jenak. Tu tak nadai munyi agi orang ke ditu. Pia deh ko. Nyadi, tau kitai niki deh. Pia deh ko sida iya. Nyadi entasan tu. Awak ke tinggal ditu. Enda meh ulih lari, kaki udah tanchang, jari udah tanchang pelawik kedua-dua. Pia deh ko. Anang irau ke rari. Nyadi. Enti sema kitai tak alah laban munsuh di rumah nya legi. Entasan tu ga nyadi ke tangkap kitai. Enti sida agi ka ngelaban entasan temu kitai enda sida ka ngelaban pia deh ko. Nya nama deh kenu ko cherita nyadi entasan kenu ko sida entasan nya tang entasan udah dibuka dingai tadi. Nyadi dingai nya ke dia nunga ke belakang ngagai sida iya. Meda baka nya kenu cherita. Dia meh sida iya alu baum berengkah ka niki ke rumah. Maya sida iya ka niki ke rumah, sida alu bejaku enggau Dingai. Uhh bejaku enggau Dingai, bejaku enggau Entasan. Dik nganti ditu deh. Kami niki ke rumah ka meda bala kita ke bisi di rumah dia. Enti dik rari pama dik ulih kami, dik sigi kami bunuh. Temu kami, pepat kami. Tang enti dia enda lari, enti kami tu agi ngenang dik ke udah ngemai kami kitu. Angka enda kami munuh dik. Angka bai kami pulai baru kulun kami kini. Pia deh ko sida enta deh bejako enggau entasan. Kenu ko entasan laban utai ke malam. Laban nya tunga ke belakang deh. Nya. Nyadi dasuh sida nganti dia meh entasan. Nyadi kenu ko cherita. Entasan enda nyaut sida ngena jaku, tang entasan nyaut sida iya ngena jari entasan empu. Nyadi maya nya entasan ke nyaut lalu nangkap selat iya ke nelai-nelai iya enda ngasuh iya rari tadi. Tetangkap iya meh selat nya tadi. Jam kitai lalu nangkap kitai. Nyadi kenu ko cherita udah nya ke tangkap iya. Kitai enda ulih becherita agi. Nyu ngetu akai dai ukai kenu ko cherita. Nyadi peninga cherita dingai ba tusun ke 12 leka ku naka tu. Nyadi tusun ke 13 dinga kitai baru pegila bekeni meh gaya selat tu udah ditangkap aki kitai dingai tu. Nemu nya lalu dibunuh iya. Nemu nya didup ke iya. Nyadi ba tusun ke-13 kitai ninga iya. Nyadi pesan aku endang baka ke ngelama tu ngagai kita ke bedau subscribe. Minta kita subscribe aku ngagai channel ku tu. Nyadi pia mega ngagai Dian Linang Channel laban dua-dua iti nya channel aku kedua bisi dek kenataika aku cherita kedua-dua tiap-tiap hari ke diatu. Tang enti iya nadai aku arap kita besabar angka aku bisi pengawa bukai ke enda tau enda dikereja. Nyadi kena ngujung jaku aku. Meri selamat gerai selamat bejalai ke pengawa Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.